abusiafo na oche asan akọ apro abeto yembio kote mu nyinara ye no hwe God's love and justice onyankopon do ene na tentenene ye ne wa ye adusua no mako miensa na ochi mu no ye pese ye no hwe ne etoso enan na atifi asem no ose onyankopon ye odomfo ni mombrohufo ye basisia Unfortunately, no nyankopon so ugbo nipa no wode atenka ahye mu sans wo so osayare mebre na healing na chino na mobrohu no so atato ntize ko betima yo sa on kan cho se boni awo ye no kajai ankoye na bibi finchi wo ye mu no broni be ka say butterflies in your stomach. That's right. Is it or applying jealousy now or apply by still giving us our free will? That's right. Omande she abusiafo ne adofo no mu amhwe ni mu amutie no ye de nchi asronko e de mamu na afense ye mama kwaba ba sronko e de ba London Ghana Menda kwan for Sabbath school e na fe chosemu empense mu se na medi kan e kan ye no kwata mu nyinara ye ne wo hwe onyankopon do ene na tentenene adisua no ene na ochi mu no yadu adisua etoso enan ose onyankopon a oye odomfo na afi osaye mobromfo wafo no aye krado mu beboa me de adisua yin pense mu ade abremu na ansa no mienkuti enwumu emfri single man for home brasisia yeda singing band for ase enwuma omode adi edition ye ni mu amaye ma memfa saa kwanya ye na memfa asida pesi enso mfa ma 3ABN Ghana TV na afi Hope TV Ghana so omne boa ma saa dwuma ye ya ye fa de kowiase afana enyinara sa wo hwe yemfoni nani abun so om numbers egu ho no kwasem se nam se ya nkrankra dwumadi a omo ankasa na omo bo omo mo mutimi ye saa dwumadi intino ya na hu skasem eden kakra so wo kakra pese wo de boa saa dwuma ko mienu abun so won number ne de yemfoni nani fa na frɛ
obi beje wo so na kakra bia obetimi no wo de aboa sa adwuma kuoyi sara nso na ene o first time o share channel ya o be subscribe to your channel no na afi nso wia wo de wonsa amia adoma no so be ya yes adisuan ya wonso wonsa be kan be wonsa ka bia na so akoma adofo no mo maminyi wo mo a omo ba beboa na edi sa adisuan pensempense mu di abram na afi iwia ya hwe yen adisuan no mo media mo sonfo Bismarck mensa ende onyankopon adom mi wo fidie mu ha sei akukudamfo bi wo ha omo ba beboa na yedi adisuan yedi abram mi wo yenua Foster Chum ewo yenchen ha sei Foster yo mo akwa ba great eda se ndenso yeton safro watimi aba eda se pa me ko manimu a yenua pani Isaac Asare enso na etion opani yemo akwaba great yemu wa chekakra eda se ndenso waba abuza for London Ghana memenda kwan for no ya treasure no de ya na wa ye busy pa but in spite of his busy schedules ni nyina no onya kwan ba my to the via the addition the branch opening asare yemo akwaba that's pa say ye frɛ watimi aba me ko manima Elder Hansen asamwan so eneto na Elder Hans yemo akwaba yes na mu nyina munim na Elder Hans de dwuma de bia wati efi hase aye no me ko manima Elder Dr. Alex Collins afan so enete eto no na Elder yemo akwaba great Elder so de bia rase na mu ye na yes addition yi ma yenkati ene na mema opini asare emompaye emaye yo mumaye mompaye yenyame ne abankese da wase ebre mu ye bibie wase mu na yesua de won kan ye ho a yentumi kan ye ho ne atiefo nyina na de sua yesua emaye ehu ye ne ma oso mafo biara ente wonka da wase so betie yen fisi bisa no Yesu de mu nti amen great yanhwe ose onyankopon a oye odomfo ni mobrohufo brofo no say God is passionate and compassionate. What yanka abosam no mema Foster wakan amai Isaiah chapter 49 verse 15. Isaiah 49 verse 15. Okay, enti radius. Great. Oba rebe free ne ba akokoa. Na ne yem enhihye no ne yefunu no. Ne yefunu ema ho. Se yenum rebe free mpo a me de me remfiwo. Amen. Abusian for senior edition kono se onyankopon God is passionate and compassionate. Etoda bia senior yinyina yinim no atenka ye ka se atenka ya na efi se uye nipa wontimi enya atenka ana se atenka no ya na yehu ni se jama enye adepapa mfa Greek for no krampo de omo sua de akọ omo anim no krampo de ya na omo fi se onipa wo ye pepepe ba pa ye onipa otimishe na tenka so nti se uye obi a watenka bebre now de wontimi nhye watenka so ya ye ntan consider se uye ideal man but unfortunately no nyankopon so bonipa no wo de atenka ashemu sanse onyankopon na nkasa nso no empem bebre wo kyerosem mu no ada di pefe se onyankopon achu se ono nso watenka na onyankopon atenka no ene onipa atenka no eyepe ana se sen na onyankopon atenka esitie maboafo wo ha se omba beboa na afi yahwe onyankopon se na atenka na nkasa no esitie ne de atoto na afi yahwe adusua yebetimi ahia afrimu nti first of all no wase onyankopon God is passionate and compassionate say na brofo no kan ba de koyitwi kasa no ma wase onyankopon ye odonfo animumrohufo ma menko dog so na mimbisa na sasemfo awe no yente asese many Bismarck meda say wo share passionate and compassionate won say there are similarities in the ways enti ma menchirechire mu kakra so ye ka say passionate to be passionate a go with atinka send your kind feelings obronyi beka say very strong feeling or emotion enti ade na o ye no owo tima bia atinka bia emuden pa tiamfan say obi opeduane or passion for eating obi a openyam semka or passion se obey nyame adwuma ade na o ye no the emotion ahoden ode ye no it goes beyond the ordinary and on a passion
And a compassion no and so will link with passion. Sa passion no, sa emotions are no, and I mawo that amount that compassion no. But compassion no ye in a positive sense say emotion no so strong say so who say obi wo or how be mu amane bi mu a sa emotion no pesa wo ginipa no free sa amane no enti the ordinary person be take a long time to go through the analysis no wa ginipa no wo emotion ne sa compassion ti you don't care about those logical lines no you just go straight and pull the person out of suffering now enti you sha enchirechire mu no yeah me say because ye twi kasa na busiafo no enye nsemfo ani nyina na ye won wo brofo kasa mu te say emotion na asem aye kin twi kasa no ye be kasa atenka feelings nso ye be kasa atenka now emotions ni feelings nya de kro so as I say because feelings atenka emotions nso ya atenka ultimi kasa ndem feel say me di aduani gare o but ultimi kasa ndem emotions say me di aduani gare we say a different thing but ye kasa no enam say ya ye ni asemfua ye be gina wan brofo ni bi ntino ya na e wo say ye kyerekye nsemfua ni bi mu se ne be ya atiefo ebetimi ate aseni ntina dog afamre de akyerekye compassion ene passionate no mu de mean say ye ko yanim no e be san abam na abusiafo nso ka ho no nso de omo nso ntiase wo mu nso de atoa so de ama yenhwe saa ahumobro ene odumfo ne amumobro yi na otoa so se echen oba time bi do oso nyankopon ahumobro no do no echen oba time bi do ye ntiase sei yeah sanya yenia foster kama no some echre say onyankopon or say as a father has compassion on the children so the Lord has compassion on those who fear him. Bible per se or de nipa language kasa chirimo ma ohu onyankopon sane ne do ne compassion esitie na o de toto so say eja bia do ne ba enti o say sane ya ye nipa mpa abone wo ye hu edo aye do ye na di kire ma no sa na onyankopon so ye den eyi na di kire yen me de Isaiah no be last Jeremiah so ekan say onyankopon ewo ahumobro compassion e ma ne ma na Isaiah 49 verse 15 ye key text no and na o kire say so wo hwe wiase nyina ye nyina ye gitum say ba ahumobro pa egianom ye wo ahumobro ma ye ma but it comes nowhere close to a mother's love and compassion for the child. That's right. Mother pa say jata mame wa wone ma egu ho oye super dangerous crossing me ma no. Yes. The way I will protecting ma akokwa ahwane ne manketwa na kromai ba. Don't say akoko oba before ohwane you know oye very weak on nenam ho but the moment oba wo in Colano, na mother instance no amana some way be strength be akromai ba will protecting a man. That is our Bible actually. The Bible say take it even this way, he say share the level of a mother's compassion. Now sometimes cry mother's compassion it drew tembia omutim eja omoma ho omutim po omoma but onyankopon ayam yene ne compassion it goes beyond the mother's compassion. Now Bible say word or use for Hebrew word or use for Isaiah 49 verse 15 no sa word no a chere womb say assembi to na mama bi ne yemu ye we say e man ba that is how God etie and he say ye call how bi mu a sa no nyankopon efilimaye nanso ye hwe ni say sometimes say your mother's illustration na etim de how kakrama binom because sani onyankopon bo se nka wofo enya satema emma emma no enya sa na obia enya no obi wo ho a oba wiase ne na yi the bitter side of life we're facing in ano onya free da wofo in some enti one here this illustration no ebetima ma wenya adwenchia bi afa onyankopon ho but onyame kire say the original plan onyankopon bo say a mother a father should have compassion and no na all chire enti see ebeti ase so when you bad experience from mother now father
this Sir Isaiah test no the ideal state excellent great me that say dog why is make Isaiah no now ka say so over time betimi upon bana me say yes no cry because some back 20 I think 2016 also I will be back we will see the east the whatever from the east the beast from the east or 2018 I say the beast me titremu na reference over time bi no ba awade maame na akora no so awade wa na wonsem anyunyu no ordinance akoka ne maame say don't touch me because I didn't now say obeka no kra wo kakra inti wapo ba inti da no kra say obata at a point in time no obetim ba o se nyankopon do no beyond say or no if you obata mpo ade yam hihye no man bo at a point no obetimi aka say don't touch me but nyankopon is never like that. Great. Nim so bi na elder person can be answer na makomanim. I said na enche Clarengana ye health expo. Ye call park no so some beka ya. Na obi awo ne ba na okoto na twene ho. Na police cars ne ye nyina. Nti se obata no popu kwa na yem hihye ne ba no a wanyem no abosome nkono no awo no bre nyina achi okokoto na twene. Nso nyankopon de ye. Onye sada. Great. Me da say much so what was say odon wanwa so gut wrenching love. No kwasem say Hosea present a very beautiful pitch imagery chere wonyankopon se ne do esiye nwanwase fa me foster kan Hosea de ne kakra bi ne nhwe o say Hosea chapter 11 verse 1 no ede ba no 2:9 right inti radiasem Israel brantie no na me do no na Misrim na me friend me ba no fie bredodo a me friend won no dodo na ofri mani koe okobo afode ma ba ahodo na wo hye no hwam ma awoni enso me na megigi Ephraim tata me true won mabasa so na wa hu se masa won yare yes nipa homa na mede metwe won ne odo intampe homa enso na meye won se ne omema konua eso ewo enyepi eso na meye no breo mema no didi obesan na chiri akomizrim asase so bio na Syria na oye ne hene efise wampene se wosan won achi eba menchen na agina tu ahodo enunti afuna bechinchini entokrum na ebese napono achi adaban awie meso atuate nkoa na mema ede asi won anim na wofre won se won hwe soro a wofre won se won hwe soro a won mu bia emu amempo anka meyiwo mama sen o Ephraim na majawo mu sen o Israel adentina meyi o mama se adma na mayo se sibuem makuma adane ewo memu yes ane mobruhu agimiyem enyina minni mabufu so hye no so mensane memese Ephraim na onyankopon eneme na enye onipa umu kronkoni eneme na merema abuhuru eso amen. Amen. I love this particular passage. Hosea passage we all kind no him say a describe onyankopon hwe se no si kan ye ne Israel eye abofra no me frɛ ne free Israel na me frɛ ne se we me ba mfa wo hwe akrokro nsam a na upon all the omukosom bal omkoye ediko 8 no wasase adentina wo se me mama bufo ba mo so I mean sani ebetimi sani en describe onyankopon do in this context. Right. Miss Amdasi, I'm say Eda Dr. Estati say Obata Neneba. Until we so all naked to similar issue about this in a slight way. Say also all nature abofra. Na onyi obema na dwane di ube hwani ade. Na fe onyini etene against you a hwe ne yeah
and I say enroll ne ho in the worldly vices. Then oh batano echiro. Yeah. Oh, sapepe ne yakopon e de echire yen Christopher and I say Israel. Yeah. Oba ube buano amana bibia na obechi aka say we before. And I say obenum wi obenum koki na ade. Oti ho a untimi nko chichire no say odi ne boduam Davi. na watra ho Davi. We yam one because I no abom pai man say obey asamboni mi ankoto no nanka o sam refie like oba de say for last week esuan ye no sa pepe ofe account na ye kan sisia na Yeah. o say o bo Ephraim din ano bo kro bi e fe no Zibwem ni Adma. Okay, Ephraim no o say from Joseph mu Joseph ba and obeka Israel for no. Yeah. Asodi ni ho nima omoye nyina ha no nyame ahwehwe se ankombesa babak but sta bonia no moye enti okache o se bra na menya o se Adma ani boem ni city a surrounding cities a omoshika Sodom ni Gomorrah sa enti se nkobetima yo sa on kan che o se bonia wo ye no nkajai sa on pese obekosa situation no enu ti ana ofro sa pepepe ne nyame epese oye yenya ye wasasi so. That's right. Ye boni ahudu nyina nyame ontimi nye down to say he allows you to face the natural consequences. Nenso no se bibia nto na oba obejo. Nti odofo yenso a yaka wi asimu no nyame hwehwe se boni bia ye bia no yensa mra yachi na obeji yenso na etimi akọ heaven. Included that. Amen. Amen. Great. Medase yanko yanimwe na menko openi Isaac so or say Yesu mubruhunu Yesu, the compassion of Jesus. Yesu mubruhunu no ni mubruhunu no yenhwe eno nso se ne esitie okwan ben so na Yesu Kristo eda mubruhunu adi eche abro ba asasi so ase. Yeah. Medase uhwe Yesu mobrohunu no sane oka so ba asase so a edadi akwanhoro miensa so na edika no e woni nkyerɛkyerɛ mu. Okay, to hu ye mobo kyerɛkyerɛ sɛde be ya gya ensɛm no ebetena ye mu na ye ko bi bɔne kora ho a yakai ehunu onyankopɔn dɔ ɛna preaching oka saa nkwagesɛm nso okay, ɛkyerɛ yɛn sɛde be ya da bia no ye benya nkwa. That's right. Na eja no honhom atena ye mu na de yetwa so kora no ye ne healing. Okay, Unso osayare mebre na healing na chi no na mobrohu no nso etato ohwe nipa kuaku na wose nipa yi omode ye chi omabre ekom de hom oma wo mu bibi eni editam bia no so ohun ye mobo emiti ye needs enti se yen no onyankopon aboyen ewo ne suban so se ne seso a esesa nema miensen suban miensen etumi etra ye mu na de mehu ye pa se ye ta lake pa no eye the healing aspect no. Okay, ya na e feel say ebia so obi yare nkwa no akosara yare na emum so obi akọ ahokyire mu pa ana so obi kura wura ho na wotumi aka asem bi nkwa asem bi akyere no ma sere kura ba nanim no eno so ye healing no abi eno nti wo hwe Matthew 35 aduasa num gichemu aduasa so kosi aduana no a Yesu se kom de me no mo ma aduane di. yes, su kom de me no mo ma me nsuo me da adagya no mo fura me ntoma me yare ya na se me da afiase no mo besra na obubusa se na hen na yehu wa yes, kom de wa yes na me nyina ma o se mo aye ma mu nua nkuman no mo aye ama me eno nti yen yasudie pa no eyese yensu ebehu afoforo emobo na yaboaboa wo mu na de mede masem no bawie no yenka Yakobu etiri baako nchichemu aduonunson James 1 verse 27 mamenkan mekan o say James 1 verse 27 o say onyamesom pa eho tie na eho ni fi eje nyankopon anim ene se
obi kɔhwehwɛ nyisia ne ekunafo wo won ahohia mu na oyi ne ho free wiase nkekaye mu enti nyamsompa no nyina ne se obi kwa ahokyire mu obi wo obi ye mobo na yenso yatumi astande ye omoa no akor so ne yatumi aboa no na onipa kro ho aso atoro yo me da say ye be come back to it sir mobro ya say o koye papa na ada ne obone say me koye papa ma na me da ne me bone ye be come back to ya ba ba hwe say ne ye okay hands come back just to add one more say ye ba also yesu de no by extension in Matthew 23 or can say or share Jerusalem na or share bone omoye enenia ebeba wo mo so enche no or say Jerusalem empra he na me yes say be boaboa mo no say ne akukọ ba time say ne na enua foster air can akukọ ba time e boaboa ne ma no nanso mo ampe but adentina na yesu na I say wosu he was crying because of the gut-wrenching compassion and love. Or do I want to etwa I say be a wedi aduane bi na anko ye na bibi finchi wo yemu no broni beka say butterflies in your stomach. That's right. Is it yesu hunu sa ontimi ntena say anti apart from say osaya de o kirekire na o ma aduane no he also had that inner compassion, gut-wrenching compassion for Jerusalem, by extension for everybody, humanity. Say opese oboboy no, the send akoko ba tan bobo ne ma no, that odono relationship no. Then so yampe enti de bia no na ama usu ema yen. Eno your odo eno mu bi sun. Kan you yesu betimi aka say after all I tried. Mompa what should I do? But upon esan say oye odo a yenti ase enti no. Upon say ye kwi ehunu nyina no na okoso suma yen na okoso ko wuma yen. That is that love no extension no na okay yo but I say yan to so adusua no so edema say a jealous god onyankopon a oye nunkumfo in fact say o ka kiro bi say oye jealous amenye so say na obo na baso yan show say na nyankopon a oye nunkumfo yente ase emfa me da say so send your woody kan kan no ninkumfo jealousy. Enti jealous no, we use jealousy. But ye kasa mu no, ye wo ninkunu wo ho. Ye sign friend jealousy. Na ye wo ahoya. Ye sign friend jealousy. O de ba broken cry, sign was skin pain. Enti all these words no. In the ahoya no will be like envy or something. Exactly, but don't say sign kind of jealousy. Yes. Envy when you. It comes within male type of a jealousy. Yes, my jealousy. That's rivalry. It is a ahoya na say kura. Okay. Kura twe. In other words no rivalry send your kind no. And a member de ninkunu. But oba we no mu a o use as jealousy. Send your kind no in every language. Not even if not every language, most languages in the world, the word jealousy no denote negative connotations. That's right. Yeah. Adia enye papa because o ya papa o jealous. That just say enye papa what dey na we enye. But here is the case that when Nyame eka say or ye jealous God. Deuteronomy chapter 4:24 no. 4 verse 24. Onyankopon say I am a consuming fire, a jealous God. Me ye uja oshi na me ye nyame ninkrumfo sa na okọ emransem dunu mu a the second commandment no o say mo awurade unyankopon din kwa and the third one no na me awurade ne obo me din kwa no me nyame ninkrumfo a yes me tua mumuye so ka eti wa use jealous ni bi mu ha. He's used the jealousy for God for a long time, so many places in the Bible. And you be say you say na dia enye say ya obi am pese ye be associate. E den na onyame friend ho sa. Edutinia ode ma ye ne say yesua the love of God. Onyame do. It is odo no a owo no. E na wo ka ho asem say in human language no edu ba bia ye nya se ne a ode be kire ya ma ye yate ase enti no. Na wa use ye language ni bi.
na odi akire ne die no but ohwe ne all kana ono nyame no friend a jealous god ni pa dia in actual sense no love be or say God's jealousy is only and always the righteous kind and may better be spoken of as God's passionate love for his people. The instance here because a jealous God no the other word that eventually the positive side of nyame dono say the passionate love for his people. Passionate. Inti na have a passion na dog echechiri mu no ebe mu no. Odi na koma ni mu nyina na edo ne mba. Or not with reservations. And until so who said the baby a free na chi akosom enyame foforo bi a enye wonu nyame a it rekindles that jealousy which is righteous jealousy in him. That comes with fire. Fire. Yeah. That fire no is there to consume sinners. But enye ahoya de a ni we nya jealousy ye ni nimu no eda nimdie bi owo mini bi nti no me no ye nyina na ye bibi ye wo but esan say e bia nipa no kwan ofa so e host e bia mentimi host nti no I become more jealous. Envious of it. Envious. That's the word. But if you nya jealous me we are jealous of you. Enye nyame de no it doesn't come unprovoked. Yenye de no eba unprovoked. Okay. Whether nipa no wa ye obibi or nye obibi o no most times no esan ne owo ne otumi ye ne nipa nyina boje ne so ne David yakokum na ye ma boje ne so nti so so bekum onye ohwe ne otumi ye yakora se wakum wani mi ama o but esan say David yakum mpim du nti na wo wakum apim nti ye jealous obeku no eti onyame de no yemfamra mi wie no yemfamra ne Paul kaaye Paul so eka jealousy no ho asem o se metwe ni nkunuma mo nkuna metwe ma mo yi 2 Corinthians chapter 11 verse 2 o se metwe mo ho ni nkunu na enyame mu ni nkunu na onya word bia mfa explain jealousy no na say o qualify no with a very good adjective your friend the righteous jealousy eti ni nkunu a tene ni wo enya ne mo de ani bi adentira if say mafa mo say mo ye eyere obabu no a hwe enka mo a chaste sana brofo no kan King James no say a chaste wife to your husband who is Christ timi mafa asafo no say eyemo me de koma Kristo eti eye sa ni nkuntwe no eye kronkron enunti onyame kwan ba ebia ye besen abasofo the ya ba be hwe ehun asem ye ya mame ko dog so na mfa hwe ase odumfo ni mobro na afi ne hwe compassion and passionate. I say no sign of or see reflecting sa onyankopon ne si. Many of us mark addition at the pa a very woman. Yeah. On say yet we are similar or how be we are similar. Yeah. We are similar man near ma be na research shows say the nipa pe ene set your be associating yourself for phobia or ye compassionate. That's right. So by warrior most ma epe obe mo obe dono obe mo work more so young from so po be man so sana me man so e hwehwe wo mamu nipa ye adwuma e bia mfitiase no na e bia sika be dada na mo wakopa adwuma no onya adwuma no wia opa adwuma omo ye compassionate adwuma ne mental health to raho bo said there's that compassion na onyame asem o kire se yesom onyankopon Onyankopon, when it comes to compassion, he's up there. Many Jediah Psalm 34 verse 15. Also Onyankopon when the eyes of the Lord is on the righteous and he hears them. Onyankopon says Onyameba se usunwa Onyankopon hu fi se nani etembia wo so. Bible emma test be brave I trust or how be a kom no Onyankopon ehwe or particular about it say he is constantly looking after kwan obefa so obedie free how. Yes. This is the God we worship. That's right. And then yesua the whole of this week no. Na sembi sane say wesua sa niema yi a wo hu say wo hawa wo kom amane a wo kom no obetim de ho abata Onyankopon ho na wagye wo no. What should be your response? That's right. The Siano Tresse, a response here say the same way Onyankopon the compassion amount no
also som Nyankopɔn ye na ne suban no ebi mmra wo mu na also wontim fa compassion emma wo nua so ye okunu a fa saa ahumobro compassion no ma oyere wo ye oyere a fa ma okunu wo ye panyin wo adwuma mu a fa saa compassion no ma omo ne omo ye adwuma wo ye agya wo fi a fa saa compassion no ma wo ma Onyankopɔn hwɛ sɛ ye best extend saa compassion no as ye bia we yearn for a compassionate environment yen so say enjoy a ye extending ma foforo na eno na adusua no kire say nipa yen yakoma no eye foreign to the Onyankopɔn person ye no enti yen ma ye ho kwan yen mre ye ho ase we should surrender ourselves to God no nyame change your heart no maye na kuma no bi na as we enjoy his compassion odofo baby a wonam bia hu say sani o enjoy Onyankopɔn compassion no hu nipa mobo nipa na ye mfunso mo ba ye nya ise ye nipa kai ye nya post kakra bia na ye pese didi afoforo so no Onyankopɔn asemo kire say onyame hu ye mobo enti wonso hu afoforo mobo amen me da say now my member Isaac make a very good important points efa yes Christ no mobro a yan so was say bi and that's what we asi a unhu obi mobro kra na wo bia opuna ma no wa betwi tu asi so and because of nyema we ntino ama papa ye kra mpo no yentimi nye so obi na no akire na wo so oboa no a afi na wo momu no asaba be yesu di ama nti nipa tena se me kra de me de papa kra mpo de me nye papa na me da ne me boni sei die Yesu Kristo nso se ne nyina ye kan oba yo hu nipa mobo na se ne wo kan to what extent and I say ye papa you know how do we measure it and I say ye ndu mpempenso oben say Yesu he knew all these things say everybody wiase but yet okase hu nipa mobo so what I say and you know for Yesu Kristo the nature of Yesu Kristo and how close he was with God. And you know, say, Sir, Tibiana Yomua, Sir, Cronfo, near the no, a buy and socrana, and Timinkai. Okay, even no, Bray on Papa, no, two no turn to. Okay, yeah, on Papa, no, okay, no, more bonino. It goes against them. All right, so what I say, my me who cry, my me near a better yang, all right, your papa, or see a papa. Okay, and it will be bad. Now, man, baby, da no be fine. God will provide. All right. What I say, and you know, as I say, a general cry, Anna or mention or you see James in Yanka. Yeah, I'm saying a navy son in Yankabi because over Jakabi and I say we say be crampona or a Japadia Jamano, a bit to crash or wow, so one. Oh, yes, but or a Yanka, obi oni obi akro bwano ewisia oni obi kro bwano ene yibun se okurafo na bun se wa bia ne kru niema niema gunu so a oye na oso ko bwano enye sa na oka obi a ne kru ajapade age weweja no na busuafo age na oni bia akọ sa kurafo no sa nyanka no omo na ose bwa me da se minim so opani obeba ansa na makọ em se ne se de na me ka se o ye papa no en adwen se wo de dwene ne se enye nipa no na wo ye papa na onyame because say le fa he na ye behunu se komde one ma oduane ana se komde one ma wo se samwa ya ma mu nua nkuma kwa ya ma me enti wo ye no dwene ho se enye nipa no na wo ye ne papa na ma wo ye ma me da se fa ma me ko opini hands so Matthew 9:36 that's right or say na Yesu ekire no wo twam no ohun nipa no se wo sam ho se enwan a woni hwefo yes na ekomodi won ti ohun won mobo onya humobro you see humobro na wo kan ho asem no asa efi se nipa bone a me ye hunu nipa papa ye beboa no but senia minia foster kan no when Jesus was saying all this he knew these things will come in fact ne breso kura no na wo na oye nipa papa oye de boni tua wo ka it has been there since Adam but ye ko ye nimu a we are see ko na wi ye kese senia Timothy ngoma ne kan no First Timothy 3 no so imra no ko wi ya nipa be ya hopefo boni be do so much say with your papa ye no obi be fa so e de abehaw nti o se me ma ye ni na ho
so near now opes or chilumuno. It is the context of a Nisia near Kunafuya Yakayeno. It is not literal Nisia near Kunafo. That word is a contextual framework. That time Nana James walk as 2,000 years ago. No, na Obi Warrior, Obani Japade, Emma Ukuno. It is a uwu pa. It is like you have nothing again. And yet now you want interstate succession laws. And then Mrahudu ya. Aye. I don't know what you say. The contest and they say near Uhiam Webiano. Or you can afford in that contest. Near Uhiam Webiano or ye easy or because our diemu a woman at our dia so no Hiam was in near Nikuna. Oh, Biara Uhiam Wano, whether in cash, in kind, or in compassion. No, I say the man. And then I used to. Bibiana oye edemaye no. It doesn't mean say yeah nya ho ha wo. Most times no wo ye papa no na wo ho kire but eno na yesu say koso ye but wo ya moni na ho na wo so wo unim say glaringly ni pay will show say maybe bu wo say papa yonti me ya ma na bu me dia but ne wunni mu a wo ye wonyame di mu nyame so bebo ban ya o man emeto yo but that's after young clarify the issue of jealousy since say ya ka ho asem bata make ka say be sa ba ho bi o se nyankopon nyame ni nkonfo now yan hwe ye ka say jealousy na so does it mean say ni nyina na because say me wo me yere na say o ye jealous about say oni oba bi kasa o ye jealous about it opeso oboni kunu ho ban opeso no nko anya ne ho odema ni kunu sana wo yere nso be ma bi test chale test we no enko ye ofi ha o eno so e be ka jo say ye jealous na eno no yen fa jealous no ento no contest na obi ante ne ho ase se na ebe hu se jealous nye ni nyina na e bia sabe enya na bibisa ti yen hwe ho yeah me da say ente ma me ka kakra na me nua no fa bi enka ho that's right onyame boy yen se di suban so ene ne nse so trait bi e wonyame mu a eye no odi bi hye mu that's right bonenti e na ma ye de no akoda ne kakra ti yen so ya fa trait bi a emfiri nyame all right but ne eye woni mu bia so odi bi adua ye mu but sometimes ye ma ne kwan ma ne ye adwuma God's righteous jealousy no e bitimi ba ye mu okay na kwan ben so na ba unti odi aware for ya so wa hwa ba bia nyame yusu jealousy bia no o yusu awade de bata okay what it means in say that righteous jealousy no mostly no it comes within the context of marriage relationship yeah in the marriage kura one parents relationship one wadwuma your for relationship yeah but intimately no our dear relationship no sa jealousy no it is an your example no so utie ne podcast ahodo ya ekoso ya ba ku bia metie ya wo se hwe emma eduru ba bia se wo ye oba na se wukunu oko upie no ofisa atade we ya hyewe wo pese adenti na wo de atade we pie na oko he ta brebe na wo bei na se o feel se o hye wo so a be careful he's using some kind of godly jealousy be to protect you that's right but ekoduru ba bi na oka na wo se o hye wo so na se oni be mate ho na wo ye bibia na o se onka biem omwa wo biem a that tower they no go already and he's gone already before what he wants no they say on fa won biem onyame fa ye hunti and o say ma ye mfiri na chi because ye ne yere say wo kai making kind 2 Corinthians 11:3 no o say me the more ko say awade it is jealousy bi wo ho a ye friend jealousy but me no bi a say ne wo kan so wo ye ne yie na enye bone de so so be a just say we over we be over too over na ko envy but oju oyiri ni didie but you are protecting some territory be a oju kunu ni didie but you're using a godly way to protect nyame asem so a eno no enye jealousy a passionate love deep passionate love for your spouse okay sana me fa yo me da say open hands ma me bra open hands so jealousy no yem fa ne se me jealous wa eye bibia wo wa me ninti na me jealous okay but onyame jealousy no enye no bia because he owns the universe that's right bibia wo no enti bibia ni wa me wa onyame jealous that's right nemo nyame jealousy no ni nyina ne se obonsam metwe yen salvation no obonsam metwe ma yen nyira nti onyame jealousy ne ho ne me da say ofeni why the same ma me got dog so finally not me sorry so dog what is your take on this also a question will be say a very important question pa
Now we say onyankopon sane mpanyimfo akire onyankopon or apply ni jealousy na or apply by still giving us our free will. That's right. And that is where the boundary comes in. So okunu won know yira send your chire mo no or the oye bia onfa ho so ukoto no so ni be me kure kasa wonfa ho. Nanso onyankopon as much as or ye jealous about us so be save you know. It drew baby na constantly ye pona on force ye or sama ye free will. And here no onyankopon pese yen so in applying that jealousy they guard a relationship no. Ye hu se onyankopon de obi apama no. It drew some level bia baby no tim go overboard and no na it drew na what can say kind no onyankopon obi we say ne free will. Yes, guard your wife, guard your husband, guard your family. Next you drew baby na jin semwa. Uko nyame ho fa hoden, but don't go over. Say wo fa ne will asho nsem. Yo, madam I say abusan for here the edition anniversary as I come pa next week ye the near toso no so be so next week ye edition toso enuma boafo na boa pa ye edition yi ye won brank e beto so but next week ye the be next week the onyankopon hira mo say mo de mafidie dia to London Ghana Minda Kwanhwo Sabbath School na feature so mo empense wa obrase mu ba bia obi ya no katwani na me Foster insha so enai Emompai yeda wase nyame batampa oyemi no dodo so emre bia mu ana wi odo adi echre enunti ana wa chre your compassion love for mankind yesua yesin achechire mu yestro say to sin mu a boyen na nkoti fo ani afefo mo hwe nenso nsiesie na nyina yimum ntwen orade na ba ya nyira eda wase koso boy ho ban na kan ho na programs are spread through Ghana Hope Ghana TV and then 3BN Ghana omina shonsa se huyemobo na boy en shuden wonya kwankoro nyina mu eda wase e wo Yesu di mu amen Amen.